Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Aldo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riomdanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10 nin aga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 22 kan bulan na Enero taon 2022. Liwat mingi atod sendo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga bareta tiniripon po Lunes hasta Sabado. Live po nindo kaming nadadangog sa 105.5 by Bicol Idol FM as in 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government ANN News official FB page, YouTube channel as in Sepio Naga FB page. Sa pangarangkan Bilog na News Team, ako po sa inyong mga kaibanan sa Pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyes kan sa tuyang mga bareta, swab cab sa siyudad ni Naga, liwat maarangkada o liwat pigpaarangkada kan lokal na gobyerno. Ang detalye sa halik kay Joel Sulina. Liwat na inactivate kan lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga ang 5 kataong team kang Naga City Mobile Swab Cab para man sa mga nai-report na mga residente kan siyudad na pigtutubo ng naulakitan kang COVID-19 virus para man tulos sindang mataunan asin makuanan ng samples asin mates kung nag-negative o positive sa virus na nasambita. Basado sa Executive Order 2022-02 ni Alcalde Nelson Legacion, pigsasaduliwat ang pag-reactivate kang swab cab team para man magkondisir ng RT-PCR testing sa mga individual na nag-report na posibleng na-expose o nagkaigwa ng sintomas kang virus para sa marikas na intervention measures asin ma-isolate tulos para malimitaran ang transmission kang virus, lalo na ngunya na igwaning Omicron variant na mas marikas makaulakit. Sa primerong aldaw kang operasyon asin paglibot kang swab cab team aldaw na Miyerkules, petsa 19 kang Enero 2022, total na 40 mga individual ang nag-report sa sainda na nakunan tulos ng samples asin nagpates na tulos man dinara sa Naga City Hospital Molecular Laboratory ang mga samples para sa resulta kung sinda nagpositibo o negative sa virus asin piglala umang maluwas ang resulta saro sagud 2 aldaw. Poon Lunes sagud Domingo bukas ang hotline 24 oras para maapunan kan mga residente o individual na naging close contact o igwaning namamatay ang sintomas para mamataunan ning maniligong intervention siring kang pagsalang ninda sa RT-PCR test sa paagi kang swab cab team. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, napundong operasyon kan Business One-Stop Shop sa siyudad ni Naga huli sa COVID-19. Mabuelta na sa Lunes. City Treasurer's Office balik naman sa operasyon. Ang detalyes kaya nahalik kay Paulo Papa. Padagos ang implementasyon kan skeletal working setup kan City Treasurer's Office mantang pig-aandaman ang pag-resume kan Business One-Stop Shop o BOSS sa maabot na Lunes, ika-24 nin Enero, ngunya na taon. Sigun kay Konsyalo Jose Perez, pamayo kan Investment Trade Industries and Economic Enterprises kan sangguniang panlungsod na pag-uyunan sa sesyon regular kan sanggunian ang kahagadan ni Mayor Nelson Legacion na palawigon ang pagproseso kan renewal of business permits as in mayor's permits magin iba pang dokumento sa negosyo sagkod Pebrero. Alagad madepende sa approval kan alkalde ang extension kan renewal of business permits sa Pebrero 7 mantang Pebrero 28 para sa issuance kan mayor's permit sa paagi kan BOSS na naoktaba kan COVID-19 dugang kan konsehal. Mayo nin surcharges na babayadan ang mga negosyante na naabala sa pagpaproseso kan mga dokumento huli sa suspendidong one-stop shop. Piglinaw ni Perez na obligadong magbayad nin surcharges ang mga negosyanteng mapaproseso kan mga dokumento sa negosyo makaliis ang mga nasambit na deadline. Ang presyo kan bayadan madepende sa klasifikasyon kan negosyo sigun pa sa konsehal. Aram ta po baga na si Treasurer's Office saka si
one-stop shop na lockdown for 1 week dahil nga infected po itong ibang personnel. Kaya maabala po itong pag-accept po ng mga payments kang business tax saka mayor's permit, si processing. Ngunyan, sa request po kan sa tuyang alkalde, inaprobaran po unanimously kang konseho ngunyan na aga sa samuyang regular session na magpasak ng ordinansa extending the deadline kang pag-file po ng business taxes and other fees na mayo pong kabali ang mayor's permit na mayo pong charges. So, ang deadline na po duman sa business taxes and other fees na mayong surcharge would be on February 7. Instead of, dapat po kan January, ngunyan na January 20. I-extend na po yan to February 7. Ito man pong mayor's permit, yun man po, i-extend na po. Sagkod po sa February 28. Kanal daw nin Huwebes, Enero 20, liwat na nag-operar ang City Treasurer's Office, makalis ang tulong aldaw na closure, mantang nagpaparahay sa COVID-19, ang duwa sa 68 personahes kan opisina na kinababalayan kan mga empleyado na nagmamando kan business one-stop shop. Taon-taon, pigigibo ang boss kan lokal na gobyerno kada Enero para sa konbinyenteng renewal kan business as in mayor's permit kan mga negosyante sa syudad din Naga. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Sa ibang bareta, schedule kan bar exam sa Syudad de Naga liwat pighira kan Korte Suprema. Security preparations padagos na nakalatag, sabi ni IMT Head Rene Gumba. Aramontan detalye sa Liki Joel Sulina. Hali sa dating Enero 23 as in Enero 25 kan taong 2022, pigsibog liwat kang Korte Suprema ang bar examination na pigtalaan ngunyan na maabot na petsa 4 as in petsa 6 kang Pebrero 2022. Sigun kay Bar Examination IMT Incident Commander Rene Gumba na pagdesisyonan kang Bar Council sa paagi ni Bar Chairperson Associate Justice Marvic Lunen na isibog liwat as in i-reschedule asin gibuhong duwang aldaw ang eksaminasyon uli sa padagos na pagdakuling kaso ng COVID-19. Asin naging danyos man kang nakaligis na bagyong Odeta sa pirang probinsya sa Visayas asin Mindanao. Kinaunang duong pa ni Incident Commander Gumba na ang mga nakalatag na preparasyon magpuon sa venue kang eksaminasyon, security, traffic scheme asin iba pa ang preparado naman. Ang nakahanda na asin na ipinalisara para man sa implementasyon kaini sa maabot na aldaw kang eksaminasyon na duwang bes na pinagre-schedule. Naglalaom man ang opisyal na mayo ng paghira asin dain na magkakaigwaning postponement sa nakatalaang bar examination huli ta ka nagtalikod na taong 2022 mayong nangyaring bar examination huli sa pandemya. Kang nakaaging semana ang Supreme Court nagkaigwaning en banc session, gusto sabihin gabos na membros kang Supreme Court ang nagtiriko kasi nagpaluwas kang desisyon na ioktabang iraray si bar examination. Iniyo po gigibuo na sa February 4 and 6 igdi sa satuyang lugar. Gusto sabihin duwang aldaw manggiraray, the same arrangements, the same subjects, and the same preparations that we have made, ma-adjust lang po kami kang petsa. So technically, preparado naman ang satuyang incident management team, pati ang venue, ang University of Nueva Cáceres, ready naman sinda, as in dire-diretso sa satuyang coordination sa mga representante kang Supreme Court na pinapanginutan ni Attorney Cara. So sinda po ang nagko-coordinate sa tuyang ngunyan, and we are making sure na pag-abot ninda, preparado na kita sa gabos na aspeto as far as Naga is concerned. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, sa iba pang bareta, Rice Processing Center sa Syudad de Naga mapuuna ang operasyon ngunya na taon. Mantang subsidiya pigsyerto sa mga rice farmers sa syudad huli sa pagkalugi sa Rice Tarification Law. Ang detalye sa Liki Paulo Papa. Padagos ang City Agriculture Office sa paghaman nin draft kan joint venture agreement sa ultanan kan lokal na gobyerno asin kan Bicolana Agricultural Cooperative na mapadalagan kan Rice Processing Center. Sigun ki Konsyal Salvador del Castillo,
pamayokan Committee on Agriculture sa sangguniang panlungsod, katuyuhan kan agreement na makapuon na kan negosasyon sa ultanan kan gobyerno lokal asin kan kooperatiba para sa piglalaoman na operasyon kan pasilidad bago matapos ang first quarter kan taon kung sain lagduan ang aranihan nin paroy. Oras na magin bagas ang mga paroy na produkto kan mga local rice farmers kan syudad, masisimbagan ang pangangaipo sa bagas na gagamiton kan lokal na gobyerno sa mga rice distribution activities. Si instruction kang committee sa City Agriculturist Office, mag-draft na kan si possible joint venture agreement between the City Government of Naga and the Bicolana Cooperative. Tangarig ma-review mina and mapag-urulayan na, mag-negotiate na between the city and Bicolana. Tangarig, pigiling mi baka mas maray kung before the end of or within the first quarter, mag-operate na si Rice Processing Center. Primero, harvest season, pag-abot, may harvest season niya na first quarter. Apwera kay ni, nagtagaman lokal na gobyerno nin 4 million pesos tanganing makabakal sa mga local rice farmers kan syudad nin momolinoho na paroy nabagsak ang presyo kada kilo sa merkado huli sa rice tarification law segun pa sa konsehal. En kaso na magbaba sa minimum price na 14 sagkod 15 pesos kada kilo ang presyo kan lakbas na paroy, dudugangan ni nagkapirang pesos kan lokal na gobyerno ang presyo kada kilo na ibabayad kay ni sa mga paraoma na nalulugi kan lay. Dahil ang minimum price per kilo kan sila bas na itong bagong aning paroy. Pigiling ta isa minimum of 14 to 15 pesos per kilo. So kung ang presyo sa merkado 12, dadagdagan kan city ng 3 pesos para maging 15 pesos si presyo. In the process, dahil man malulugi si paraoma. Sa kuyan lang niyan, sa farm input, talagang halang kawon na maray. And bako man sa pagtuyaw sa national government, talagang grabe ang epekto kan si rice tarification law sa mga paraumaning para tanom ng paroy. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. Mientras tanto, bagong acting city director kan Naga City Police Office nagkortesiya na sa lokal na gobyerno. Ang detalles kayan halik ki Joel Solina. Nag-courtesy call na kan Lunes, petsa 17 kang Enero 2022 si Acting City Director Police Colonel Nelson Pacalso kang Naga City Police Office sa lokal na gobyerno kan Syudad ng Naga na pinabamayuhan ni Alcalde Nelson Legacion asin sa mga miyembros kan sangguniang panglungsod sa pamamayuman ni Vice Mayor Neni Diasis. Sa halip po na mensahe ni Police Colonel Nelson Pacalso, pigpromisa kaini nagigibuhon ng gabos para man sa pagmantinir kampasi orden lalo na ngunya na paparaning eleksyon ang paglaban sa krimen asin iba pang illegal na activities na iyong mayor na trabaho kan sa indang hanay kasabay ang panagos na pag-anduyog sa mga kalakawan kan lokal na gobyerno katuwang ang mga stakeholders asin mga force multipliers. The guidance of our regional director, our honorable mayor at pakipagtutulungan sa other stakeholders dito sa Naga as the acting city director, rest assured na gagawin po namin ang aming kakayahan upang ma-maintain ang peace and order dito sa ating city, lalong-lalo na itong coming elections. Inasiguro man ni Mayor Nelson Legacion ki Acting City Director Police Colonel Nelson Pacalso na panagos na magiging marhay ang partnership kan lokal na gobyerno asin kang Naga City Police Office para sa kapakinabangan kan mga taga-syudad asin bukas ang lokal na gobyerno na irekomendang full-fledged City Director kang Naga City Police Office ang bagong liderato kang kapulisan kan syudad. Ang mahalaga po sa amin ay alam po namin na nakahanda ka na gawin ang inyong katungkulan, ang inyong responsibilidad bilang bagong City Director ng Naga City. At yun po yung importante sa amin. Asahan po ninyo na gawin lang po ninyo yung inyong tungkulin, nakahanda po kami kung gugustuhin po ninyo
na i-recommend kayo bilang permanent City Director ng Naga City Police Office. Ibig sabihin, ibibigay po namin ng pamahalaan ng lungsod ng Naga ang aming buong suporta sa inyong pamamahala. Si Police Colonel Nelson Pacalso, antes na madistino sa Naga City Police Office, naging chief kang Support Service Logistic Division kang PNP Headquarters sa Camp Crame, asin nadesignara na acting city director kang Naga City Police Office kang January 12, 2022. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sunina. Mientras tanto, propwestong ordinansa para sa underground cabling sa siyudad ni Naga padagos sa pigtutulod sa sangguniang panlunsod. Ang detalyes kayan haliki Paulo Papa. Katuyuhan na ilikay ang siyudad din Naga sa destroso sa mga poste asin linya ning kuryente sa paagi kan underground cabling na pigtutulod ngunyan kan Committee on Peace and Order, Public Safety asin Disaster Management sa sangguniang panlungsod. Segun kay Konsyalo Silito del Rosario, pamayokan komite kung maipasar asin ipasunod ang propwestong ordinansa sa underground cabling dahil na kinakaipuhan pa na magpakarainin poste asin linya ang Camarines Sur 2 Electric Cooperative magin mga telco companies pakalis na maglamasa ang mga bagyo. Pigsabi ni Del Rosario na mas magastos ang pauro-otro na repair kan mga poste asin linya kumpara sa paglipat nin mga linya underground nagagastosan nin bilyones nin sararuan. So again, magastos po ni, pero mas maray na po itong mag-invest ka, sararuan na gasto, kaysa kang 19 o 20 beses kang matindog, maano kang poste mo, maribay, matindog, maribay. Dito po aram kung, dito po hinagad, baka po magsubra pa sa araw kayo ng number of bagyo because of the climate change. Whether dikit pa ang bagyo, whether dakol, importante po. Ang level of resiliency kan sila tinataas na. Piglinaw ni Del Rosario na mayo nin pigtagamang fondo ang lokal na gobyerno para sa pagpalipat nin linya underground alagad gastos kan electric asin telco company ang underground cabling kan sa indang mga linya sa ibong kaini. Maagi sa extensive consultation ang electric asin mga telco companies na mabase sa polisiya na ipapasunod kan propwestong ordinansa oras na maipasar sa sanggunian. Apwera kaini, magkakaigwa pa nin adjustment sa linya nin tubig ang Metro Naga Water District oras na magpunan patrabaho sa underground cabling. Ang sa syudad po, ang ano lang po kan syudad is policy. Pigdideclare na yun na po ang policy kang syudad pag-adapt kang underground cabling. So yan po, nasa level po yung kansangunian, kaya po didebatehan mo yan. So once pong pigset yan kan syudad, na policing iyan, si mga kairibanan ta po mga stakeholders, masunod po sa policing siring. Of course, we have to do extensive consultation. Pero we have to come up with a very firm policy. Now, we are now pushing through with underground cabling. Dugang kan konsehal na may engineering intervention sa underground cabling sa mga lugar na list prone sa baha, mantang ibang teknolohiya ang gagamiton sa underground cabling sa mga flood prone na lugar sa syudad. Sa presente, padagos ang pag-andam kan komite para sa debate manungod digdi sa sanggunian. Para sa Naga Ngunyan News, Paulo Papa. Sa iba pang bareta, 27 barangay kan Syudad ni Naga, pigtawan, tigsararong tricycle kan TGP Party List. Aramon ta kung taano sa report ni Joel Sulina. Sa obhetong matabangan, ang mga barangay para man sa saindang mobilisasyon asin iba pang serbisyo, 27 mga bagong tricycle ang formal na pinag-turnover kang TGP Party List sa lokal na gobyerno kan syudad para sa 27 barangay kaini aldaw na Lunes, petsa 17 kang Enero 2022. Pinasalamatan ni Alcalde Nelson Ligacion ang TGP Party List sa paagi ni Congressman Jose Bong Teves Jr., ang primerong party list na nakapagtao sa gabos na barangay kan syudad ning mobile service o tricycle. Lalo na ngunyan na dakulang bagay ang pagkakaigwa ning tricycle para sa transportation service kan mga barangay sa pagtaong serbisyo sa saindang komunidad. Suway pa ang padagos na pag-anduyog kang nasambit na party list sa mga kalakawan asin programa sa kapalibutan, mga hobenes asin salud, lalo na ngunya na panahon ng pandemya.
ang inyong lingkod kasama ang mga opisyal ng pamahalaang lungsod ng Naga. Ganun din po yung mga barangay ay nagpapasalamat. Buong puso nagpapasalamat sa tulong na tinanggap ngayong araw galing kay Congressman Bong Teves Jr. at ng TGP Party List. Sinabi man ni Congressman Bong Teves kan TGP Party List, bilib siya sa tibay kan lokal na gobyerno kan Syudad Dignaga asin ang paglapigot ni Mayor Nelson Legacion para sa kapakinabangan kan mga konstituentes kan syudad. Kaya man dai siya nagduwa-duwang magtabang komo siya sa rukmang dating local executive asin naintindihan ang pangangaipo kan lambang lokal na gobyerno asin mga konstituentes kay ni. Kantidad 2.7 milyon hali mismo sa personal na kwarta ni Congressman Bong Teves kan TGP Party List ang 27 brand new na mga motorsiklo na igwang sidecar. Masipag po si Mayor Nelson Legacion. Halos lahat naman po ay bibigyan natin ng tulong pero depende po yun sa sipag. Ang sipag-sibag po mag-request, ang sipag-sibag po mag-follow up ng isang alkalde. Lalong-lalo na ang aking fraternity brother na walang iba, ang inyong mahal na Konselor Elmer Baldemoro. Alam nyo, nung ako mayor po, sipag lang ang kailangan mong gawin. Kung kulang ang pondo mo, sipag ang gawin mo. Kaya masipag si mayor, masipag ang vice mayor, masipag si Konselor Elmer. Walang ano ba ang kapalit ng sipag? Tiyaga. Ano ba ang kapalit ng tiyaga at sipag? Magkakaroon ng proyekto tulad ngayon. Nangyari na ngayon sa Naga. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Yan na po ang katiripunan kan sa tuyang mga bareta sa Naga Ngunyan News sa pangarang kan City Events Protocol Public Information Office sa ngaran man kan lokal na gobyerno kan Naga ni Mayor Son Legacion, Vice Mayor Nene Diaz sa Sinsangguniang Panlunsod Kanaga. Asin kan bilog na ANN News and Public Affairs Team, inipuan sa indong naging parabarita Roy San Ramon, mamalos kan sino pagantabay, masunod na Urulay Banwan. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay ba si Mayor Son Legacion. Tagalog po sa Indo, gabos na ang duyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa itong obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpapahalaga sa buhay na itinaokan sa itong kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna, piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, maglag-insta na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang hinahanap nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta, Suportahan ta, magpabakuna kontra COVID-19.
panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, basta kita natatanyo, itapit ng andam, nagenyo na balang. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo Papa, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10 nin aga. Ang nagangunyan. Sa halawig na panahon, ang satuyang mga MRF cooperative workers, iyo ang satong pigsarigan sa paglinig kan tinampo sa araal daw, pag-recycle nin mga basura, asin padagos na pag-asikaso kung igwang mga espesyal na selebrasyon asin kasibutan. Iyo po ini ang magkakapira sa rason kung taano takaipuhan na unrahon an sa indang kapagalan asin kontribusyon sa satuya pong syudad sa paagi kan pag-hire po sa inda bilang mga job order kan satuya pong syudad. Ako po si Edita de los Santos, France. May tulong aki man po ako. Ang agom ko po, nagtatrabaho po sa construction. Sa ngunyan po, yaw na ako di sa terminal nagtatrabaho. Nag-ano po kami, nagmamap, nagsasamod, naglilinig man po kami ng CR. Iyon man po yan ang samong trabaho digdi. Dakulaon po yan na tabang para sa muya. Ayun naman ito makakakuha na kami ng mga benepisyo. Gabos na may benepisyo, mananamit min. Kukuha kami naman. Kahit tumamayo kami kayan. Dati po kaya mayo kaming mga, yan, may SS man kami pero dahil may mana, yan, kung talagang minuhulugan kami. Tapos ngunyan, may mga, po ba yan, masabi bonus, tapos may 13 month na kayong makukuha ngunyan.